Bisa untuk waktu, ya. Jadi, ini ada di buku itu ada rapat terus. Api yang sangat besar. Ya, peristiwa lama maksud sapunika wénten katuturan gitu, lalu. Jadi kelahiran iraga ajak makejang ini gigi ané macalig. Yén gigi macalig pun dulu kami biasa buat dia menjadi hal yang harmoni. Nah, ini yang sangat penting pada hari perkeluarga ini. Nah, jadi itu Nah, sih. Iya, terus perhatian. Ke bawah, bawah, ke bawah.